Bafethu sokumele siyazi into bakungavela umntungwa, umbulazi umzilikazi kaMashobane. Phethe explosive ngezandla uzoqhushumbisa nje qha yena. Each and every time appear uzothethe explosive ezintsha. Asizophinda nayo into akayithethe kuMadlanga Commission. Sizothethe explosive akafika wasidubula ngazo xa kefika apha ku-ad-hoc committee. Thetha ngeqanda le country mina. Into ehleki ngathi ayifuni, into ethethe ngathi yanyanzelwa. General Dumisani Khumalo. Mamelani ufikile ke xa kefika wanomcimbi akafuna ukulungisa wathi kulanto lento emanithethe kapho ba i-political killings task team sisebenza ngobundle bengena. Ayikho lonto. Akhonanye i-team kwi-South Africa yonke iphelele esebenza ngokuzikhandla njenge-political killings task team. Mamelani waqhubeka wathini? Wathi nje leyo ba kumanye kuba bangene njani eminyango, bangene phi benzani ba, that's another story for another day. But nje ukuzikhandla nokuba professional ayikho i-team egqitha i-political killings task team. Buzana lo xesha kuhleli ibani emva kwakhe. Kuhleli uNtate uKhumalo. Lo eke wafika pha kuMadlanga Commission. Wasiphi picture nge-political killings task team, i-commander ye-political killings task team le. Indoda yafike yasixelela into yoba bona abakaze nakayi-1 bathunya uphuthu. Bangalithuma ngebona uphuthu kodwa bona bakaze bathunya uphuthu. Asikho apho. Fikile uGeneral Dumisani Khumalo xa kefika wafika wasibuyisela kwi-6 zikaDisemba 2024 mhla kuyo-raid wakwaKhethi Matlala kuyobanjwa uKatiso Molefe. Hey mamelani. Wathi masiqalele ngale kaKhethi Matlala wathi uba ngaba babengazange bafaka i-political killings task team kula operation babengazulenza ixesha. Because uKhethi Matlala ugadwe ngabantu basuka kwi-special task force. Wathi and not because of only that uba bagadwe ngabantu basuka kwi-special task force, but because bane connection kuma senior officials. Wakhipha amagama athi about 90% ye senior officials apha eGauteng esiphoyiseni bakwi payroll basebenzisana nama drug cartels. Sibuyeni kuKatiso Molefe. Wathi akho operation ayeke yabanzima wajongana nayo egqitha i-operation yokubandwa kukaKatiso Molefe. And uba ngaba babengazange involve i-political killings task team babengazulenza ixesha. Ngathi mina kanti uthini lento? Wathi nje babengazulenza ixesha. Phumani ke apho sibuye sithethe ngomcimbi wezibhedlela. Wazoveza amagama ke ngokuba even kwezinto ze-bills kunabantu abasebenzisana nabo abasesipoliseni abaphezulu kwizikhundla eziphezulu abenzi ba ku-arrange ezi-bills zabo Katiso Molefe noTahobuhle. Waphambana uMaptesi wathi ayingawume uzosixelela into kune-seniors apha ngobani amagama seniors ngobani ezi-seniors ezifike zenze sebenzisana nento, because leyo bantu imane nifika apha nithi kuno sidiniwe lonto leyo sifuna ukwenza umsebenzi wethu nathi ezi-ad-hoc committee sixeleleni uba ngobani apho. Wathi ngoGeneral Shibhiri ndathwala izandla enhloko kanti ithini lento kaGeneral Shibhiri theni ngathi iqina nje. Wathi ngoGeneral Shibhiri wabhoka uMalema wathi uMalema uphi lo General Shibhiri usese ofisini nangoku nihleleleni ningambophi lo General Shibhiri nimazi into obusebenzisana nemiGulukudu, because ayonto sizaninceda ngayo thina siyi-ad-hoc committee ngoba already uba ngabani nayo evidence ephelele eqinile lo muntu lo kumele uba usejele usebhizi usehle senyuka kwi-offices zenu nihleleleni ningambophi. Athi nditshilo nandathi indoda ehleka ingathi ayifuni wahleka kancinci umbulazi. Wathi thina ngokusebenza kwethu siqale si-investigate sibophe after asiqali ngokubopha si-investigate, but into endinganixelela yona members of i-ad-hoc committee yinto yoba i-investigations zethu sezikwi-advanced stage sesiseduze nokubopha. And phofu sithetha ngendoda etshilo kwakulaa nto yela ad-hoc wathi thina even ezethu members sike sabopha about 35 ethe go, so ukubopha nje aba hayi into encinci. So nje already nje apha ehleli khona uGeneral Shibhiri uyazazi nje into yoba hayi into efana namapolisa nesele nejele nani isendleleni kuye. Buzani ke ngokubithini into yakhona khona lapha ebuzwa khona nangoGeneral Sibiya ubuzwa ngibani apha ubuzwa nguShongwe uthi uShongwe khawungixele lapha uyindoda enjani uGeneral Khumalo ngabe uyamthemba na? Hayi akakangabe nongabangabaza. Wathi hayi ndiyamthemba yena indoda engaqheleki indoda difficult. Hayi kodwa yena ukumthemba ndiyamthemba, and as for ukuzinikela ngomsebenzi wakhe wase-South Africa awuzinikele. Ndathula ndamamela ndifuna ukuvaleka General Sibiya. Kwathiwa uyamthemba yini uGeneral Sibiya? Wathi hayi. Kwathi akawusixelele malunga ne-arrest kaGeneral Sibiya ihawufa yona. Wathi i-arrest kaGeneral Sibiya yinto esiphezu kwayo ngumcimbi nje esiphezu kwayo sibhizi ngayo nayo. Hey ndathula ndaqoma I want uGeneral Sibiya apho ekhona ufila njani. Mamelani ke ngokunalo mcimbi obanjwa ngubani ubanjwa nguXola.
uxola apha uveza into bayimani kunale case ekanamhla wasemthatha eke imani ithetheka enye nayo yake yaba involved i-political killings task team kuyo. Umephi lo mcimbi lowo? Hayi wasibuyisela umva wathi hayi thina siyi-members ze-political killings task team kuthi uGeneral Dumisani sibhizi nge-operation yethu phaa kulanto la Fort Hare since kwakhona laa nto yayinkulu nje imanyukunyezi yase-Fort Hare babhizi ngaloo nto leyo ke. Bathe xa begqiba kuba ngaloo nto okanye besebhizi ngayo kwabane kuthetheka ngale nto ekanamhla le case kanamhla. Hayi bathe xa beyigqiba nje le yase-Fort Hare yathi i-National Commission hayi mani kanti bese nijonga nale case kanamhla omane kuthetheka ngayo apha. Hayi baphezu kwayo vele bathe bebhizi bephenya hayi bajongana ngqo ke ngokuba yonke umcimbi wacalanye uba i-suspect ngibani i-main suspect. Kuthe kusesenjalo yabaleka i-main suspect yabalekele court iyo-aplayela i-interdict iyobloka into yoba oGeneral Khumalo bahlukane noku-investigatana naye and bangasondeli ukuzombamba. Mamelani kuthiwa i-judgment yathini wayifumana. Sithetha kwi-country apha eSouth Africa apho i-GBV ideclarwe as i-national disaster. Lo judge leyo xa kumane kusaliwa xa kuthiwa i-judiciary i-captured kuthethwa ngento ezifana nezi. Mamelani yaphuma into wayifumana i-interdict yakhe empha about unyaka into yoba i-interdict yakhona for about abasondeli kule main suspect amapolisa ke ngoku. Andiyazi uba yi-judgment enjani leyo abazusondela apho baphiwa unyaka. Kuthe xa kuphela lo nyaka loyo besiya kunyaka olandelayo uba ke ngoku okay ngoku sesizadila nayo loo nto leyo baphiwa kunyaka iya-postpone icase yakhona to another year. During this time this year ke ngoku apho kuthi because it looks like wakuthenga ixesha zabulawa zonke i-witnesses zabo. By the time sokuthiwa hayi ngoku sekubengaqhubeka sezatshona i-witness zabo zibulewe. So which really confirms into yoba eli xesha babeliphiwa eloba kupostponelwa into zonyaka they were buying time. They bought time, they were granted time and they executed their operation. Siphila kwizwe linjalo. Unomvalo ubuza uGeneral Dumisani ngento yoba eGeneral Dumisani khawungixelele malunga nento ye-political killings task team into yoba nijonge into yoba iza operator until nini. Athi nayo yona ngoba siyazi into yoba vele inobu-task team enye i-task team ezi ziba nexesha lokuqala nexesha lokuphela ziba ne-time period kona izaphela as long as izapheliswa ngendlela erayithi ingazuphelisa ubuxeleku obo bukaminister Senzo Mchunu. Wabuya uNomvalo wamphendula same time phendula umbuzo kangawubuzanga wathi uNomvalo nabani na ozavela efuna ukudisbanda i-political killings task team ngumuntu onenjongo ezingekho onenhloso ezingekho right onenjongo ezingekho right ngumuntu onama-ulterior motives because akhonamye umuntu apha eSouth Africa onengqondo ethatha kakuhle ongafuni ukubulala into ebaluleke njenge-political killings task team. Into esiyijongile thina sijonge into yoba i-political killings task team i-expandwe instead ukuthi kuthiwe iyabulawa. As for ukubulawa kwayo ayonto esilindele ukuyifa nilwe ngandlela zonke. Phofa lo xesha ningalibali ukhona uSolzi lo okweke wena watsho wathi nje akawuboni umcimbi we-political killings task team exela uMinister Mchunu into yoba yeyimuthi nibhayiza nini. Phofu ke khona pho uSolzi khona eke wangaphatheki kakuhle xa uShongwe questiona uGeneral Dumisani ngesizulu sasekhabo ke phofu waba nayo into ethi ucela into yoba kuthethwe isingesi anani kona ukumva ndiyam-understanda because they all need to understand into yoba kwenzeka ntoni. But now uba yena uyakwazi because xa kethetha ndathi uyabona ibithethwa ngomnye umntu I was going to understand into yoba yona iyafuna because bonke kumele ba-understande bazokwazi into yoba babe ne-outcome eyi-one. But because yena uSolz uke akwazi into yoba athi yeyimuthi nibhayiza ni I don't think he was the right person into yoba akhalazele isizulu sika Shongwe. So nje that was just about it. And then the other parts nje that I can touch on abantu abasashota abangeka-question ke namhlanje kuzawuquestiona uJulius Malema kuphinde kuquestione noSolz nabe bengeka-question noBredenbach nabo. So kushota bona ke namhlanje but bayachayisa I think right after 1 bazachayisa. This is after ke izolo se-7 noba bokuyi-payday yabo inoba bazafuna nokuyoqoshelisa nje imicimbane ethizeni but nje hayi madoda uMntungwa yena hey in terms of work, he is a person who does not possess the necessary skills, especially at that level, to be able to lead,
especially such a critical directorate where he is in charge of crime intelligence as well as the detection side of the police. In terms of credibility and integrity, Doing that assessment, he won't pass also. If I'm personally doing that, he won't make it above 50.